Sat jona bwrwi nakha ang. Sat jona bwrwi kaijakha? O jona bwrwi nawi no bwsa ma bwswk wngkha? Wngkha. Koi jona wngkha bwsarok? 13 jona. 13 jona? 14 jona bwsa wngkha. 14 jona bwsa? Tabuk ang thangwi tongo khoroksa Tiprasa nukhungo, bini nukhung belai hamya, tai bini nok nukhung kwrwi, aborokno twiwi kini kisa kok salainai, bo ekdom bura wngkha, prai 50-55 bosor wngkha, bini nukhungo tabuk ang thangwi tongo norokno phunukna bagwi. Norok nugwi mankha, yango naigadi, bini songwi chamani nokrok. Bini nogo tai kunu phano kwrwi, nini oro tongo maituk muituk kainwi, tai yango twk bai kaisa gola tongo, tai mairang dui tinta tongo. Tei abono karwi tai kunu phano kwrwi. Hinkhe yang bwskango chwng nugwi mankha bini nokrok, naidi belai hamya condition, watwi phaikha hinkhe yang twi habo, yang twi pura twi habwi phaio, yang twi watwi sibrakha hinkhe bongni thujaknai lagiti kwrwi borokni. Oro kaisa ongo kar bai slamjak, tokta kar bai slamjak, omo bai borok o jaga o thulaijago borok tin char jona. Yango mairok bo kwrwi borok, naidi. Mai kwrwi, pura khali. Pura khali wngjak, mai kwrwi. Yango bihik masa thujak, bihik bo lumjak, tai bwsai bo lumjak. Tai chwrai masa tongo. O kakhok jamani. Abo bisong sabai. Tamo? Tamo kakhokjak? Wa, wa. O, tei tong phai phai kai. Nwng da? Bini si. Bini? Yathio da? Yathio ya, ta ya hoi phurumani te. Hingke hospital o thanjakya da? Thanjakya. Thanjakya? Puisa se kwrwi. Puisa kwrwini bai thangmaliya ta na? Au. Chini borok amtwi no ekdom kwrwi hinkhe pura kwrwi no, pura machaya. Amo hai khe tonglaijago borok tin char jona. Nini bwsarok khe koi jon ka? Ta sadi, obo. Koi jona? Char jon, pach jon? No, kuchuk, kuchuk gorna rok se. Tongo. Ehe. Amo khe, acha, nwng, hinkhe nwng bwrwi ma bwsa kaijakha ba nwng? Ani ma bolai khobor ta sasi. Ang je pubui sukti tongmani, sat jona bwrwi nakha ang. Sat jona bwrwi kaijakha? O ma. Hinkhe sat jona bwrwi nawi no bwsa ma bwswk wngkha? Wngkha. Koi jona wngkha bwsarok? 13 jona. 13 jona? 14 jona bwsa wngkha. 14 jona bwsa? Hinkhe omo khe nini last bihik na na? Omo khe last. Last bihik tam jat nini bihik omo last ni khe? Omo Munda. Munda. Biyang twi phaikha abo Munda? Oh. Omo Morosorani. Morosora, Dumosorani, Morosora. Acha, thik ase. Hinkhe nini boyos bwswk wngkha? Ani boyos ta sadi. 60 bosor? 80 kai thangkha. 80 kai thangkha? Hinkhe nwng koi bosoro bo bai kaijakha, a je nini Munda bwrwi bai? 60 bosor. 70 bosoro nwng a Munda bwrwi bai nwng kaijago? Hinkhe bo bai kaijakmani poriyo bwsa ma bwswk wngkha? Bwsa bukhuk bwrwi wngkha. Char jon wngkha bo bai pura kaijagwi nai? Ba, hinkhe nwng bo khoroknwi thwikha. Khoroknwi thwikha hinkhe tai? O bai soi jona. Soi jona. Acha, hinkhe, oh. Bo bai khe, oh, last ni bihik bai khe char jona mankha na? Char jona ni bisingo maknwi thwikha. Thwikha. Tei maknwi. Hinkhe bwsa rok khe torkha da? Oh, bwle. Chikon chikon kha na? Acha. Chikon chikon. Acha, hinkhe nini bihik ni boyos rok khe bwswk wngno? 30. 30 bosor. Hinkhe norok kaijakmani koi bosor wngkha bo bai? 13 bosor kaka. 13 bosor. Hinkhe 30 mane nwng nini bihik 17 bosor mane kaijakha nwng bai. Hinkhe aphuru khe nini boyos 70 bosor, nini bihikni boyos 17 bosor. Wah, abo le mar wngkha ta. Ang bo lekha manya, pora manya. Hinkhe nini total bihik wngkha sat jona. Sat jona bihik bai kaijakha na, bwsa wngkha 14 jona total o. Acha, hinkhe norok nugwi mankha na, chwng o jaga phai nukphaikha khoroksa Tiprasa, bini nukhungo bo sat jon bwrwi bai kaijakha. Bini bwsa wngkha total sat jon bwrwini bwsa total wngkha 14 jona. Tabuk bini boyos wngkha 80. 80 de hinkha mung? 80 bosor kakha. Hinkhe bini nok nukhung belai hamliya, bo komjor wngkha. Bini bobo komjor wngkha, tei bini nukhung rokbo komjor wngkha. Yang bihik thujak, last paithak bini bihik yango thujak, omo wngkha Munda bwrwi, yang Morasora, Dumosorani. Borok kaijak phuru bihikni boyos 17 bosor, tei chwlani boyos 70 bosor. Hinkhe tabuk bihik bo thujak, bihik bo belai hamya soril. Aboni bai bihik bo thujak tabuk, yathi muya tangna thangphuru kaisa wa bai pawi nai bini yathik belai hamya wngjak, bihikni yathik. Hinkhe bwsa yango miya hor, prai 5 din wngkha hinwi sao, mai ma chayakho, tabuk mai rogo pura chai maya, kuno sujug subida kwrwi nini bithi rok, chana rok bo. Hinkhe bwsa hinkhe tola o no thujago, norok nugwi mankha na, yang wngkha bwsaini bisna. Amo wngkha bwsaini bisna, bisna o bo orono thu, orono ma chao. Hinkhe yang wngkha bihik bwsa maknwi bai thulaijago bisingo no. Hinkhe chwng nugwi mankha borok nukhungo kunu phano kwrwi, nini ri chum to nini tamni sanai pura hamya. Yango pura mairok bo kwrwi. Mairung to tong, mairung rok? Mairung aro o rung tongo. Bwswk tong mairung? 10 kg rok bono. Oh, 10-12 kg. Amo ki norok bazar ni pai tuma da na ration ni manmani? Oh, mai kono tongmani sugui paikha. Oh, nije ni mai tongmano norok sugui nakha ta na melo thangwi nai. Hinkhe norok ration nokni khe mani man mairung rok? Oh, dama. Ration nokni mairung rok ma man? Mano. Koi kg rok man? Ongo 35 kg mano. 35 kg na? Bwsa kwbang ba 35 kg mano. Hinkhe bata rok khe mani man? Bata mano. Bata mano, bata khe, bata rok khe bwswk man? Bata khai, sobo tama rok. Bata mano. 2000? 2000. 2000 hinkhe tabuk to rega, rega rok khe mani man? Mano. Rega mano na? Acha, thik ase. Hinkhe norok government ni hoite kono nok rok manjak da na maya kho? Maya. Maya kho. Nini jonmo hoite nwng maya kho na nok rok? Omo to manna kok, tamkhe nini boyos bo kai thangkha prai 80 bosor. Aboni swkang phano manna nangmani. Chini o jaga o CPM sorkar rok chai thangkha, ta BJP sorkar chakha. Hai phano bo nok khungsa phano maya kho o takhuk, bini nok belai hamya. Yang bihik bo belai kheno lumjak, yathi hamya. Plak plak khe logoljak. Bulu bai kwlaikha? Hinkhe twi rok khe biyang ni nwng? Twi rok khe biyang ni naharwi nwng? Toila oro kua tongo. Kua nije khurui namani na? Nije khurui namani. Sorkar ni hoite kono phano rijak ya na, supply rok, kua rok khurui rijak ya na? Sudu nije no mane khurui nakha nok gana o. Hinkhe ang abo nugui mani phaikha jeta pura twi hamya bwlasa amo pura harpi bwtwi se lasa amo ba. Harpi bwtwi, pura twi hamya. A jaga jeta kua man nukmani abo pura twi hamya bwlasa bo. Oborok bahai khe nwng ba? Omo twi lumul do. Pura twi lumul. Hinkhe abo rokno to, abo to, mane pura twi lumul do. Amo to norok nwngkha hinkhe norok rugi phano wngmano. Tamkhe tabuk to watini season, malaria rok wngmano, kwbangma typhoid rok wngmano, kwbangma rugi rok romwi mano, amo hai twi hamya nungwi nai. Hinkhe nokni o area rogo kuno government ni hoite kuno supply rok amo hai khe riya khona? Kun pha rijak ya. Supply bo phaiya na imo tei. Supply bo phaiya. Government rina hinkhe mane ri mano, kuno phaiya ni, kuno phaiya ni kok ya. Joto kisu government try khaikha hinkhe ri mano. Hinkhe norokno o jaga o yakhar bon mano. Hinkhe nokno o jaga o ang nugwi mankha. Lama hoite problem, twi ni hoite problem, current ni hoite problem. Kwbangma no pura jwngjal o para o. Hinkhe tabok bwsai bai kok sai paimani pore o chwng bihik bai kok salainai, thaisa thainwi, borok nukhung bahai khe cholilai. Hinkhe tamo wngjak ba? Lumo. Lumo? Koi din wngkha na lummani? Sapta kaisa kaka. Sapta kaisa mairok chai de man? Mairok chai miya? Kabago. Kabago. Hinkhe nini ba muktwi se kwlai tongkha blasa? Bokhorok sago. Bokhorok samani? Doctor o da ma thangkha? Rang kwrwi. Rang kwrwi bai thang manliya na? O ma, nwng to mai bo chajak ya. Koi din wngkha hino mai chajak ya? Sapta kaisa? Acha, hinkhe bwsai bo sabo 4-5 din wngkha mai chai maya, tai bihik bo sabo mai chai maya. Hinkhe ba, hinkhe rang no kwrwi ni bagwi doctor o thang manliya na? Acha. Emni khe norok tam khairok norok chalai jagwa? Income. Muya rok phalai chalai. Muya rok phalai chalai jago na, na? Oro no simi muya telangwi nai, boro telang phalwi nai? Munugo. Munu bazar telangwi na? Gari bai de thang na, yathi bai hemi thang? Kamjalani gari bai thang. Oh, onek somoi khe gari bai thang, onek somoi khe yathi bai hemi thang ta na? Gari bhara ba somoi khe romo. Somoi khe romo ya. Hinkhe tini phungni mai se yakho. Hinkhe bithi rok bo, bithi rok to tong? Amo hai paracetamol rok. Kwrwi na? Mai chamaya. Hinkhe nwng o jaga phaimani koi bosor wngkha na? O je para o phaimani, bo bai kaijagwi nai? 10 bosor kaka. 10 bosor wngkha na? Hinkhe nini bwsa ma bwswk wngkha? Khorok bwrwi. Khorok bwrwi? Nwng to Munda hini sinijai tongo. Hinkhe nwng bahai khe Tiprasa kok man? Chwrai phano sini mano. Chwrai phano sini man ta na? Ayang nokni para gana gini rogo Tiprasa rok tongo na? Abagwi mano. Hinkhe bo bai khe bahai khe mani sini laikha? Nini, je para khungsa. Nini o bura bai khe? Para khungsa. Para khungsa. Hinkhe nwng to nini chwla to mane saka bini swkang phuro bwrwi soijon bai mane, soijon bai tongmani sao. Hinkhe soijon bai kaijakmani poreo bini boyos aphuru 70 bosor wngkha. Hinkhe nwng bono bahai hamjagwi phaikha nini burano? Ai basa hilma galang hino lakha thani. O, nwng bwsa, nwng bo ragi phuru mane kaijakjak? Kaijakjak? Ma bwswk kaijakha nwng? Kaisa. Kaisa. Hinkhe aphuru Imbai khe kwnwi wngkha. O, hinkhe swkang phuruni chwla bai kaijakmani khe nini bwsa ma bwswk tong? Char jona. Char jona? Swkang ni chwla bai kaijakmani a je chwla bai bwsa tongo char jona. Hinkhe omo bai kaijak koi jona wngkha? Char jona, at jona kago. Char, at jona? O, at jona bwsa, bini bo 14 jona bwsa. Hinkhe bwsa wngkha 14 bai 4, 18 jona bwsa. 18 jona bwsa wngkha nini. 20 taka phalnangya, 10 taka rok. Miya, 10 taka se ma phalo. Muya rok? O, tabuk to muya belai dam kom. Pusuk ya na, nini gari bhara da rino, nijere phali twi phaino abo pusuk ya. Hinkhe nok nukhung rogo khe norok tagal huk rok da khlai, huk rok? Khaimaya. Khaimaya na? Acha. Amo obi current nangmani simo ja. O, nwng bo current bo nangjak? Ai to latha kongni ma thumjago. Acha. Hinkhe nwng norok government ni hoite kuno nok rok mari man na maya? Maya. Waisa bo maya khona? Ba, na. Yang to ang nugwi mankha norok nok pura bera rok naile. Pura watwi phaikha, pura watwi nobar siber kha, pura no hapthani ja twi rok. Watwi habo. Hawte habo na? Thumaya. Thwi maya na? Hinkhe chwng to khwnagwi. Apo kai o basa tipa. O, abo nono ang tabuk swngna mani naimani wat no, ang chwng to koktwma sai mankha. Phain thukai bo. Hinjago. Hinjago na bui bai? Acha, hinkhe norok watwi phaikha hinkhe norok buini nogo norok ma khaisi lai na? O je bwsa khoroknwi no twiwi nwng. Asta twi kalai. Au nugwi mankha. Yango pura. Sini pura ban hai wngo oro. Arok da hapai? Arok da haba o jaga arok. Ale habya. Ale habya na? Pura ban hai wng thangja na? Pura twi kupulung. Akhe oi phile obo binda tan sa mani obo twi hor. O yang pura. O yang tema twi rohor ta na? Watwi phaikha hinkhe pura bini nok pura twi kupulung wngmani bagwi. Watwi phaimani bagwi bini o nok o tamni sanai o nok no tanwi twi ma rohoro yang twi pura twi kupulung. Char dige tino pura twi habo na? Char dige to pura twi habo. Pura kupulung. O mai bo songchai maya na? Pa mai bo songchai maya hin sao. Pura yang pura kupulung. Yang to ang nukha yang bwskang twi jeta mai songchama digi twi. Chibuk ha hap chibuk rok. Habya. Waisa chibuk rok hapka? Habo. Ma bwswk hapka chibuk rok? Mangni hapjak waisa. Mangni hapka? Sukha norok no? Sukya. Sukya na? Dui mukha sa. Dui mukha sa. Nogo da hapai? Nogo waki ulo. Kotor da? Kotor akhri yachi masuk. Koi kg kano? Na, mas kano yachi masuk si. O, chikon thasa? Khitang ata buko. Buko ata buko. O, mane khiko tei sukmano, bokhor tei mane sukmanai jar. Double mane sukmanai jar. O, ma bo dangerous sibo. Bo bini bithi kwrwi. Bithi kwrwi na bini, bini kono bithi kwrwi, mane suka mane ses. O bithi rogadi toga toga ta bithi hingai. Thikya. Thikya. Thikya, hai je, mane 2 second phano. Jabar togoi ro phaikha hin. Mane bini bai kono mane bithi kwrwi mane 2 second pore phano mane bo thwinai jat. Mane bo bokhor twi bo sumano, khiko twi bo mane sumani jat sibo. Obo to belai dangerous. Yangni musi phano ma thwio. Haisa, yangni musi lagte mane thwinai jat sibo. Biyang tei hap hinkha yang tei hap sibo, yang tei, yang tei. Yang tei hap na sibo. Char dige kwpla kwpla nok rok naigidi. Hinkhe nwng to tabok, nini nwng to tabok mai chajakya, 4-5 din wngkha. Amo hai khe oi. Chamaya, khago. Khao mai se, man mai se khao. Bahai khe kham obo? Kulumni khao, khao. Kulumni mane khao ta na? Nwng to tabok 4-5 din mai chajakya. Tai 4-5 din mai chaya hinkhe nini dehorok tai tongla amo hai. Teibo nosto wngnai, teibo nosto wngnai, teibo pura nosto wngnai. Chamaya hinkhe. Chaimaya. Hinkhe mai se tanai di no. Mai tanni sabo? Mane mai nono tanai di hini mane sao ta na? Acha, hinkhe nwng khe mai no naio, hinkhe mai khe nono tanai di hini mane sao na, mane mai chai manliya, lummani bagwi. Nini bumung khe? Janoki. Janoki tamo? Munda. Munda. Hinkhe nini bwsani bumung khe? Akash. Nini bwsani bumung khe bwsai, bwsai? Katalsa. Katalsa Tripura. Nini khe? Janoki Munda. Janoki Munda. Acha, hinkhe norok khoroknwi hai kheno tonglaijak ta na? Nok huk kwrwi, nok huk kwrwi, kun phano kwrwi. Government ni hoite kono sujog subida maya, kun phano kwrwi, yang nwngjaknai twi rokbo kwrwi. Jaga ba ani ya mo. O, jaga bo nini ya bo? Borok ni no wa tong ya mo ni chi ya. Hai se, hingke jaga bo nini kwswk kwrwi hingke o jaga bo? Kwrwi se kwrwi. Kun phano kwrwi. Hingke, ha? Punumuni jaga bini, mane bini jaga. Hingke, acha, hingke norok buini jaga se, buini jaga se norok mane tongjago ta na? Nokthai jaga kwrwi, bini kuno se kwrwi. Ab nini kagoj to tong, Aadhaar card rok to tong, Aadhaar card, voter ID card, abo tongbai na, tongbai na. Hingke o muino nwng bahai khe chanai songwi? Tam bai songwi chanai o muino, o muituk boba no? Abono. Ganja rok bai pengnai. Ganja rok bai. Ganja rok to tong? Tongo. Ganja tong. Thok rok khe? Thok khe tongo. Thok khe tongo. Som khe? Somo tongo phiya. Somo tongo na? Ang jogo doi kale kha. Sapta kaisa do. Aro bazar nogo thamaya. Thangwi maliya, bazaro thangwi maliya. Nai deho kwrwi kha. Acha. Ai naithoka. Naithoka. Hingke omo khe tamsa abo dong, tabo nungmani abo khe tamsa. Obo. Abo, abo, nung tabo nungwi. Obo de? Duma. Duma. Daba bai. Duba, daba. Thothok. Thogo. Twtwi. Twtwi. Oi? Twtwi. Kwtwi. Kwtwi wngo nung khain khe? O ma, nung khain khe twi o? Acha. Jan ni ahar jan khle. O, jan jan ni ahar jan na? O, yakse yara phai ai. Do ba ya sui nung khai. Kwtwi wngo? Aram nango ta na? Aram wngo. Aram nango. Hingke bwsarokno khe lekha rok de phwrwng? Lekha rok phwrwng bwsarokno? School o boti khlaijak da bwsarokno? Ada se bumaya ko. Ada laka tikiri ko tabuk bo? Ke norok, o, SDM office rogo norok thangwi Aadhaar card rok, o, tisai maya diba? O, rang kwrwi ni bai. O, a jaga thani ke bar mani rang kwrwi. Pasang. Hinkhe Aadhaar card buna lagati mani rang kwrwi ta na? Hai se. Hinkhe nwng khe tangwi aswk bwrwi kwbang kaijak kha ba? Sat jona rok. Oh, kaisa thwi khe, kaisa lakha phle. O, bebak nini bihik mani thwiyo? Thwi de thang, na kaklaio? Kaklai rogo. Oh. Chaya khe ma kaklai. Chaya khe ma kaklaio. Hai se. Hinkhe nini boyos tabok 80 bosor. 80 bosor wngkha. 80 bosorni bura norok nugwi mankha na tabok bo, daba kluk kluk nungwi tongmankho. Tai nok huk rok khe bo tangwi manliya, komjor wngkha. Nijini kisa misa phan bai no, ration ni kisa mairung mano, aborok no chai ma tonglaijago borok. Yango bihik bo muktwi sokoroi kapjak, lummani bagwi bithi rok bo ma chaya, rang puisa kwrwini bagwi mai mairung kwrwi, nini huk rok bo khlai chai manliya.